Energiamees Kütame. Eesti Gaas on Eestis tegutsev juba aastast 1865, kui Tallinnas hakati tegema gaasi kivisöest. Nii et me oleme üks pikema ajalooga ettevõtteid Eestis. Viimasel ajal me oleme palju muutunud. Me müüme gaasi, müüme elektrit, pakume surugaasiteenust ja loodame, et järgmisel aastal hakkame pakkuma ka gaasilaevadele. Nii et palju huvitavat on Eesti Gaasi kohta. Eestis on üle 100 000 korteri, kus on olemas gaas, nii korterid kui majad ja ütleme küll, enamus korteritest on gaasipliit, aga kuskil ligi 20 000 maja on sellist, mida köetakse gaasiga, et inimestel on omal keldris, toas, köögis, võib-olla pööningul, gaasikatel ja ta kütab seda ja gaas on üks mugavamaid kütteviise ja seejuures ka soodsam. Võiks öelda, et oma sama mugavusastet pakkuvate kütteliikide hulgast on ta kõige parem kütus. Kas gaas on ka natukene ohtlik? Muidugi, kui sa jälgi reegleid, kui sa oled oma maja ehitanud ringi, teinud mitte nii nagu projekte, et siis võib juhtuda õnnetusi. Aga kui sa jälgid reeglid, siis gaas ei ole ohtlik. Hooldad korra aastas, vaatad, ei ole ohtlik. Öeldakse niimoodi, et gaasiga peaks alati jääma natukene teie peale, et sa peaksid temaga suhtuda temasse lugupidavalt, aga gaas ei ole ohtlik, ole mõistlik ja ei juhtu midagi. Millega ise omal kodus kütate? Mul on kodus gaasiküte. Mul läheb aastas kuskil oma maja kütmiseks 1600 kuupmeetrit gaasi, mis tähendab, et ma saan aastas hakkama alla 600 €, nii kütte kui soe vesi. Lisaks ma sõidan gaasiautoga, nii et mul on Volkswagen Passat gaasi peal, ehk ma saan ka siit 2 või isegi rohkem korda odavamalt sõita kui bensiiniga. Et selles mõttes ma olen näidisklient. Ainukene ma kahjuks ei ole suutnud omale panna koju gaasipliiti, sest sellel oli väga suur vastuseis, aga kõik muud asjad on gaasi peal.